Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, 2025 ning February shata 10 ya, maga ta 13 hpung ang shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Ya Muklum kata hta February shata praw 8 ya kaw na 10 ya shani du hkra 3 ya tup municipal ni hku nna muklum kata san seng san pan lam galaw la lu sai re. Muklum municipal magam gun ni hku nna sha galaw ai re hte shawoi shaning hkan gaw mung shawa ni mung shang lawm ai re hte dai ning gaw mayak lam amyu myu a majaw shang lawm ai lam n nga ai re. Magam gun ni hku nna muklum kata na gat lawk hta sha galaw ai rai nna, ndai zawn galaw ai a yaw shada lam hpe gat yu reng rung lit du nhkum seng bawk gawn ya na zawn tsun ai. Ndai galaw ai yaw shada lam gaw, ndai wa, ndai muklum mung shawa e, mung shawa gat re ai majaw, masha uhpung uhpawng ni kata, nkau grup yin e, muklum kata nga shinggan, nkau grup yin na, woi kahtawng hkan na mung shawa ni mung n wa, sa du, du du shang nga ai re majaw, hkam ja san seng lam a, kau na, kawm ga hku na, galaw ai ga. Muklum kata san seng lam hpe mung matut nna galaw sa wa na lam nga ai hpe shi sawk Maru Elsa tang madun da ai. Ginwang ginjaw kata na kani nanghpam Patsan bungli shang shamu shamawt galaw ai hta January shata laman kani nanghpam tup aga galaw masha, kani nanghpam hte nanghpam lusha ai kaw jai lang ai baw arung arai law law hpe rimzing la lu ai lam nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Bumsip Pa mare lawk kata, Yama tawng hkun jan hte dut sha ai masha rim la lu ai lam nga ai. Manmaw muklum kata kani nanghpam dut ginlen, lusha jai lang ai masha marai 16 hpe rim la lu sai re. Sana ginwang ginjaw Mali Yang ginwang daw Namkoi mare kata, Patsan bungli shang ai hta kani nanghpam lusha masha marai jahku hte nambat 4 mung lu rimzing la ai lam nga sai re hpe chye lu ai. Uru ginwang ginjaw Gwihka Maga Pa Shagit, Seng Zup Maw Shan mare, Uru Seng Maw Myu Ma, Janmai Bum, Jengreng Ale Tu mare, Uru Seng Maw Maru Bum mare kata kani nanghpam Patsan bungli shang shamu shamawt ai hta kani nanghpam tup aga galaw ai masha hte lusha ai masha marai 93, Yama tawng 130 hte 15 rawng ai htuk 50 jan, kani hpraw htuk 14 jan, dajaung soi 78 jau, panlap, saring hte kani lusha ai kaw jai lang ai baw arung arai nkau hpe mung rimzing la lu ai re hpe chye lu ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw masat sanit daba ginra rai nga ai Wujawng Gawk Nu kaw Nmai Hku ginra daju kani nanghpam Patsan masing magam bungli zuphpawng galaw ai lam mung nga sai rai nna, kani nanghpam Patsan ai bungli hpe mung galaw sa wa na masing nga ai re hpe mung chye lu ga ai. Laiza TV hpe yun gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.